Adet üzre saba rus mermileri patlatıldı. Nova Kahovka şeeri civarındaki Rayske qasabasında duşman anbarı yoq etildi. Bunıñ videosını yerli sakinler çekti. Söz tamam rus mermileri aqqında ketkenini Herson vilâyeti şurasınıñ deputatı Sergiy Hlan bildirdi. Bunı avada köterilgen qoyu tütün ve parlaq alevler tasdıqlay. Soñki eki afta devamında ukrain arbiyleri faal şekilde ruslarnıñ logistik zıncırlarını üze. Bu vaqıt içinde Herson, Zaporijjâ, Donetsk ve Lugansk vilâyetlerinde işğalcilerniñ otuzdan ziyade anbarı ve bazası yoq etildi. Çoqusı allarda ukrain arbiyleri bunı HIMARS reaktiv sistemaları qullanılmasınen yapmaqta. Це вже така вдала і стала практика наших підрозділів, які працюють на випередження, тобто б'ють по тилах так, щоб потім не було чим ворогу атакувати наші позиції. Це дійсне влучання, і воно результативне, і ми бачимо, що це не тільки підриває логістичну складову ворога, а ще й деморалізує військо. Ukraina Mudafaa quvetleri sekiz şeer yanında ve Vuğlegirsk elektrostantsiyası civarında duşman ücümlerini urıp qaytardı. Baş ştabda bildirgenlerine köre, ruslar Donetsk, Bahmut, Kamyenka, Novomıhaylivka ve Vuğledar yönelişlerinde ücümge keçip, bar silâsınen ateş açqan. Bunen beraber, raşistler ukrain askerleri pozitsiyalarından ğayrı, arbiy olmağan obyektlerni de avadan ücüm etken. Bazı yerlerde işğalciler çoq ğayıpqa oğrap, çekilmege mecbur olğan. Всі спроби ворожих штурмів в районах населених пунктів Кам'янка, Новомихайлівка та Вугледар українські воїни звели нанівець. Загарбники з втратами відійшли. Противник задіяв засоби радіоелектронної боротьби для придушення каналів супутникового зв'язку. Çoqu ketti, azı qaldı. Cemaat jurnalisti Rolan Osmanov öz yaqalanuvını qırımtatar atalar sözlerinen izaatladı. Keçenleri o, üç künlik apiste tutulıp çıqqan soñ yaqalanuv ve sözde mahkeme nasıl keçirilgenini tarif etti. İyülniñ on üçünde Rolan, Nariman Celâl ve ağa-qardaş Ahtemovlarnıñ davası baqılğan Qırımnıñ Yuqarı rus mahkemesi yanında olğanı vaqıt, yanına sözde ekstremizmnen küreş merkeziniñ hadimleri kelip, oña nisbeten başlatılğan memuriy dava çerçivesinde izaat bermek içün polis bölügine davet etkenler. Söz nasıl dava aqqında ketkenini bilmege istegen Rolan Osmanovğa qarşı işğalciler küç qullanğan. В это время меня обошли еще двое сотрудников, только силовых структур. Они были в масках, в обмундировании. Они накинулись на меня сзади, повалили меня на пол, надели наручники и затолкали в микроавтобус, стоящий рядом. Это все происходило в крайне грубой форме. Меня привезли на Кирова 62. Там уже мне предоставили протокол, по которому я обвинялся в дискредитации вооруженных сил Российской Федерации в соцсетях. Мне было предложено от Шамбазова записать некое видео, в котором я якобы поддерживаю действия Российской Федерации в Украине взамен на их лояльность и снисходительность и взамен на отказ от претензий о сопротивлении им. На что я ответил им нет. Şu künü işğalcilerniñ Aqmescitteki Jeleznodarojnıy rayon mahkemesi cemaat jurnalistine polis hadimlerine qarşılıq kösterdi dep üç künlik apis müddetini belgiledi. Sanki dersiñ rus ordusını itibardan tüşürgeni içün tizilgen protokol birazdan baqılmaq kerek. 2019 senesi rus quvetçileri onıñ evinde tintüv keçirgen edi. Sanki dersiñ afyon qıdırıp kelgenler. Bundan evel Rolan Osmanov Hansaraynıñ vahşiyce restavratsiyasına qarşı narazılıq keçirgen edi. Keçken sene işğalciler cemaat jurnalistine Aqmescitte hırsızlanğan qırımtatarlar tutulğan FSB binası yanında lâqayt olmağan insanlarnıñ toplaşuvında iştirak etkeni içün 15 biñ ruble para cezasını belgilegen edi. Qırım işğal etilgeninden soñ kelgen ruslar göñülli olaraq yarımadanı terk etmeli. Bunı Ukraina prezidentiniñ Qırımdaki daimiy temsilcisi Tamila Taşeva Ukrinform informatsion agentligine intervyü bergende bildirdi. Halqara uquqqa binaen, ruslar Qırımda qanunsız yerleşti, bunıñ içün yarımada işğalden azat etilgen soñ def olmalı. Taşeva qayd etkenine köre, iç kimse Qırımdan mecburen çıqarılmaycaq. Yarımadada qalmağa istegen ruslar Ukraina akimiyeti organlarına olarnıñ Qırımda yaşamağa nasıl aqqı bar olğanını isbatlamalı. Звісно, певні заходи мають стосуватися не лише російського населення, а й українського, яке проживало там протягом восьми років. Я маю на увазі не видворення, а певні люстраційні заходи. Це все співвідноситься з перехідним правосуддям, як визначено в документах ООН. І ці питання Україна вже опрацьовує. Ми розуміємо, хто точно підпадає під люстрацію. Це, звичайно, порушники прав людини, ті, хто здійснював воєнні злочини, злочини проти людяності, акти геноциду. Інша частина населення, яка здійснювала колабораційну діяльність, але не скоювала воєнних або інших важких злочинів, може бути піддана або амністії, або люстрації. Devlet hainliginde şeklene. Devlet taqiqat bürosı Ukraina telükesizlik hızmetiniñ Qırım baş idaresiniñ sabıq yolbaşçısı Oleg Kuliniçniñ tutulması aqqında tafsilâtlarnı haber etti. Kuliniç istihbarat faaliyetinen oğraşqan cinaiy teşkilâtta iştirak etkeninde de şeklene. Oleg Kuliniç Qırım işğal etilgen soñ Herson vilâyetinde yerleştirilgen mahsus hızmetniñ Qırım idaresiniñ yolbaşçısı vazifesine Prezident fermanınen 2020 senesi oktâbrniñ 21-nde tayinlendi, bu sene ise mart ayında işten çıqarıldı. Ukraina telükesizlik hızmeti apparatınıñ sabıq yolbaşçısı İgor Guskov aytqanına köre, Kuliniç Rusiye telükesizlik federal hızmeti akademiyasınıñ mezunı ola. Ukraina telükesizlik hızmetiniñ Qırım baş idaresiniñ sabıq yolbaşçısı vazifesine tayinlenmezden evel ukrain mahsus hızmetinde iç çalışmağan edi. O başta devlet organlarında, şu cümleden Yaqar ve energetika nazirliklerinde çalıştı, topraq resursları boyunca devlet komitetiniñ yolbaşçısı edi. Yanukoviç ükümdarlıq yapqanı vaqıt Energoatom şirketiniñ prezident muavini olaraq çalıştı. Kuliniçniñ tutulmasını Ukraina prezidenti Volodımır Zelenskıy izaatladı. Ця особа була звільнена мною з посади ще на початку повномасштабного вторгнення. І як бачимо, те рішення було абсолютно виправданим. Зібрано достатньо доказів для повідомлення цієї особи про підозру в державній зраді. Всі його злочинні дії задокументовані. Усьому, що він робив протягом цих місяців, і також раніше, буде надана належна юридична оцінка. Так само відповідатимуть і усі, хто разом з ним входив до складу злочинного угруповання, що працювало в інтересах Російської Федерації.